Hola a todos youtubers, aquí su buen amigo el Gamer, grabando un nuevo video para Minecraft, para el canal de Minecraft. Ahora les mostraré dos cositas que tal vez no sepas de Minecraft. Primera, cómo hacer las botellas automáticas, que no tienes que estar así como pirujo acá gato apretándolo. Y puedes hacer esto así, viras de un lado y viras del otro, y solitas se irán tirando todas las botellas. Pero ya que una vez la apretes así, se quita el efecto. Vamos a recoger toda la experiencia, vamos a malgastarla. Cool, ¿no? Cool. Y segundo, que son sonidos de la metralleta. Lo que necesitario es arena, bloques de lana de cualquier color. Esto es para que se distorsione el sonido, y generador de brujas. Para conseguir el lana pero negra, para que se vea más aterrorizante. Aterrorizante. Lana negra y esto, la forma negra. Se más aterrorizante como esto, así. Esto sí. Ponemos esto de este lado, esto de este lado, de este lado, de este lado, de este lado. Esto acá, esto acá, esto acá, esto acá, esto acá, esto acá. Y mierda. Aquí haremos el pequeño hueco que nos va a servir. Son de 3. Pondremos uno de lana, uno acá, uno acá, uno acá y otro acá. Ahora meteremos a... Ah, perdón, no tengo subido la dificultad. Meteremos a todas las brujas acá. Esto va fácil un poquito, así que le pueden dar play. Creo que es para... no sé, para cualquier... un poquito más adelante, pero va a tardar un poquito más. Va a bajar el volumen porque se ve feo. Más. Ahorita viene lo mejor. El buen sonido de la ametralleta. Escuchen. Cool. Aunque si le ponen más ruedas se siente más con más chingón. Sonido de la metralleta. LOL. Se gastaron las municiones XD. Y esto es lo más gacho que te dan estas cosas. Aprietas esto en mi inventario y te llena todo esto. Es lo más gacho. Lo volvemos a hacer. Pero hay que quitar algo. La botella de experiencia vamos a quitar. Y quitaremos esto. También se puede hacer con varios bots. Vamos a meter 2, 5, 6, 10 de estos. Eso debe bastar. Meteremos... vamos a meter 10 creepers. 10 creepers. Y 10 propios zombies. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya tenemos todo completo y escuchen ahora. Escuchen. Estoy con una pelea cinturante por los puercos zombies.
Verás, no hagas así más que esto, así que se va a escuchar mejor. Si te alejas por acá, no se va a escuchar, pero si te acercas. Cool. Así que puedes fingir como una tipo balacera. Como que ya se va a gastar, ¿eh? ¡Oh, mierda! Eso es todo, youtubers. Nos vemos en el siguiente video de Minecraft. Suscríbanse al canal si no están suscritos. Y ahorita vienen los saludos. Saludos a mi amigo Luisito, que creo que no había visto los videos, pero como lo prometido es deuda. Un saludo para el Gamer Pro 53, que accidentalmente lo maté en Skyward, lo siento. A no sé quién más, a mi amigo Luisito. Y un saludo para ustedes. Suscríbanse al canal y den 10 likes. Nos vemos en el siguiente video, youtubers.